Beni dünyanın her bir yerinden izleyen vatanımın güzel ve değerli insanlarını öncelikle saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Selamünaleyküm değerli dostlarım. Sıla yoluna çıkıyorsunuz. Cebinizde paranız var, telefonunuz cebinizde ve bir anda paranızı alıyorlar, 16.000 euroda evinize fatura geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bugün size anlatacağım 3 olay gerçek yaşandı ve herkesin başına gelebilir. Birinci olay, sınırda 53.000 euroya el konuldu. Şimdi diyeceksiniz kendi hatası, beyan etmedi. Doğru. İkinci olay, Türkiye'de sadece 3 günde 16.000 euro telefon faturası geldi. Nasıl oldu, nasıl bitti, hemen detaylara geleceğim. Üçüncü olay, bir gurbetçi yangında insanları kurtardı. Bu haberde değerli dostlarım, en çok sevindiğim şey İsviçre'de oldu. Bir kere de İsviçre'den güzel haber verelim. Şimdi bunların hepsini tek tek anlatacağım ama özellikle ilk iki konu çok ama çok hepimiz için tehlikeli. Dikkat. Değerli dostlarım, Sırbistan'da bir sınır kapısı. Araç durduruluyor, kontrol yapılıyor. Ne çıkıyor? 53.100 euro nakit para. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Tabii ki beyan edilmediği için Sırbistan ülkesine tekrar bu 53.100 euronun 43.000 eurosunu kaptırdık. Artık ben de unuttum kaç milyon euro kaptırdığımızı, yani bu sıla yolunda, ama herhalde sesimizi duyduramıyoruz. 10.000 euro serbest, üstünü beyan etmeniz gerekiyor. Etmezsen ne oluyor? Paran gidiyor, soruşturma başlıyor. Aylarca geri alamıyorsun. Hiç alamıyorsun. Geçen de bir haber duyduk, birisi geri alabilmiş ama kendisi, onu da sonradan öğrendik, Sırp vatandaşıymış. Sırbistan'da kaptırıyor parasını. Çok iyi bir avukat tutmuş. Araştırdım, avukatı bulamadım maalesef. Yoksa ismini, adresini size bildirecektim. Bu benim param demek kurtarmıyor değerli dostlarım. Parayı beyan etmeniz lazım. Beyan ederken de tabii ki banka belgesi istiyorlar. Yastık altında biriktirdiğin parayı götürürsen 20-30 bin euro zorluk çekebilirsin. Dikkat. En iyisi parayı bankaya yatırın. Banka üzerinden Türkiye'ye gönderin. Şimdi değerli dostlarım, bu olay ilk değil. Her sene, her yaz aynı yaşanıyor. Bilmiyorum, bakın 2026'ya daha yeni girdik. Nisan ayındayız. Herhalde birkaç 100.000, belki de 1 milyon gene bu sene kaptıracağımıza inanıyorum maalesef. Şimdi ikinci olaya gelelim. Telefon konusu. Bu da çok tehlikeli. Dikkat. Bilmeyenler var. Onun için üstüne basa basa söylüyorum. Almanya'dan bir emekli öğretmen Türkiye'ye gidiyor sadece 3 gün kafa dinlemek için ve sonra eve geliyor, 16.000 euro fatura. Nasıl oluyor bu? Türkiye Avrupa Birliği roaming içinde olmadığı için o öğretmen hanımın kontratında olmadığı için, benimki var. Bende var. Bakın, ben serbest kullanabilirim Türkiye'de. Onun için kontratınızı dikkat edin, kontrol edin. Yani Avrupa'daki gibi bedava internet yok. Ve her konuşma, her internete giriş, her video, YouTube videosuna bakış, her haberlere bakış, hava durumuna bakış, hep para sayıyor, hep para sayıyor. Yani telefonunuz arka planda zaten çalışıyor. Bazı app'leri devamlı yenileştiriyor. Video izliyorsunuz, hotspot açıyorsunuz. Onun için dikkat. 100 GB kullanım yapmış, 16.000 euro öğretmen hanıma fatura gelmiş. Tabii ki şikayet etmiş, bu ne oluyor diye, şansı varmış. Bakın, faturayı 1690 euroya düşürmüşler ama 3 gün için 1690 euro bile çok büyük bir para. Yani gerçekten büyük para. Yoksa ben mi yanlış görüyorum ve ihtiyarlamaya başladım. Ufacık pireyi artık fil yapıyorum ama 1690 euro benim için büyük para. Türkiye'ye girince mobil veriyi kapatın. Wi-Fi kullanın, paket alın. Yurt dışından Türkiye'ye gitmeden evvel kontratınızı kontrol edin. Türkiye içinde mi değil mi? Bazı telefon şirketleri Türkiye'yi de içine almaya başladı. Biraz evvel dile getirdiğim gibi ben Türkiye'de mesela kullanabiliyorum. Kontratımın içinde Türkiye'de var. Henüz Sırbistan yok. İnşallah Sırbistan da gelecek yakında. Sırbistan daha yok. Onu
başaramadık ama olacak, o da olacak. Şimdi bu olay herkesin başına gelebilir değerli dostlarım. Şimdi gelelim, hep kötü haber, hep kötü haber olmaz ya. Şimdi de gelelim güzel bir habere. Hem de İsviçre'den. Dostlarım, İsviçre'den. Hem de bir gurbetçi kardeşimizden geliyor bu haber. Apartmanda yangın çıkıyor Basel tarafında. Basel Fransa, Almanya sınırında olan, yakın demeyeyim, sınırında olan bir şehir Fransa. Yangın çıkmış, apartmanda yangın çıkmış. Gurbetçimiz ne yapmış? Arabasının kornasına basa apartmanın içinde uyuyan insanları uyandırmış. Değerli dostlarım, ve böyle büyük bir facianın önüne geçmiş. İşte gurbetçi budur. Dikkatli, duyarlı, insan hayatına değer veren ve Allah razı olsun diyoruz. Gurbetçi kardeşimize mi diyeceğim bilmiyorum artık, abim mi, kardeşim mi? Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Değerli dostlarım, biz gurbetçiler zaten yardımı severiz. Ben şahsen kendimi öyle görüyorum ve sizleri de öyle görüyorum. Ve Sıla yolunda da devamlı görüyorum. Gurbetçilerimiz nasıl birbirlerine yardım ediyorlar. Herhangi birinin bir tekerleği patlasın, bir şey olsun. Kendi gözlerimle gördüm. Biz gurbetçiler yardım seven insanlarızdır. Değerli dostlarım, Sıla yolu artık eski Sıla yolu değil. Eskiden ne vardı? Bazı konularda daha rahat gidiyorduk. Daha az kontrol vardı. Hele gümrüklerde daha az vardı. Biliyorum ben bunu, yani çocukluğumuzdan beri gidip geldiğimiz için. Şimdi ne var? Sıkı denetim var. Her yer radar. En son model radarlar, kameralı radarlar. Bu radarlar birbirinden komünikasyon yapabiliyor. Yeni sistemler var gümrük kapılarından. Artık bazıları diyor arabanın içini röntgen çekiyorlar. Bazıları diyor yok öyle bir şey yapamaz. Yasak. Cezalar yükseldi. Dikkat etmemiz lazım. Para götürüyorsan beyan edeceksin. Telefonuna dikkat et. Sırbistan'da kapat, Türkiye'de kapat. Daha açık değil. Orada roamingler, kontrol et. Yolda zaten her şeye dikkat edin. Bunun videolarını yaptım. Bilhassa akaryakıt yerlerinde otele girmezseniz, oralarda biraz uyumak istiyorsanız muhakkak birisi nöbet tutsun. Yalnızsanız kameralara yakın aydınlık yerlerde biraz kestirin. Ama muhakkak dinlenerek gidin değerli dostlarım. Ve bu video çok önemli. Sizden rica edeceğim, lütfen paylaşın. Başkaları da bilsin, öğrensin. Çünkü görüyorsunuz en ufak bir hata binlerce euroya mal oluyor. Şimdi belki diyeceksiniz ya hep aynı tantanayı anlatıyorsun. Olabilir ama aynı tantanayı ne bileyim daha 100 sene anlatsam daha bilmeyen insanlarımız var. Murat Bozdoğan sesini duyuramadı. Duyuramadı. Her gün bana öyle yorumlar geliyor ki benim arabamı filanca kişi Türkiye'de kullanabilir mi? 30 tane mi, 40 tane mi, 50 tane mi ne videosunu yaptık. Daha aynı soru geliyor. Bilmeyenler var. Görmemiş, duymamış. Onun için sesimizi duyurmamız lazım. Şimdi Sıla yoluna gidecek bütün vatandaşlarıma, dostlarıma hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazasız, cezasız, belasız inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, benimle kalın. Murat.